Nujupajakka. Aamma ataatip sanaavik. Sure. Ha? Sure. Vloggi introssaa sanavallalaariga. Suu. Vloggi tullia. Massakkut premiererpoq vloggeq. 1.46. Kristina taava. Tallimanngorneq ullumikkut. Ullut qulingiluat anineqanngilagut. Tassa taanna coronassaarsuaq pisuulluni angerlarsimaannaleqqavugut. Kisianni ajunngilagut, qiimavugut, ajunngitsukkuluuvugut. Nå, imaassinnaavoq vloggi aqagu nanngikkiga. Unnummut filmigassarseerujorupugut. Naluarput suna isiginnaassanerlugu. Kikkorniarlunniarsarniarpugut. Arnat taassuma sassaaleqilerami tassa. Uku suliarigami. Akueriinnarakku. Nå. Arlaannik isiginnaasuugut. Naava. Premier naava. Naagooq. Naagooq. Naak sumivit, nuisannginnavit? Aqagu nanngikkimaarpoq. Suu. Iterit ikikkimaarpoq. Suu. Kiisami kiisappugut. Qiasorujooratta. Sisamanngorpoq massakkut faarit. Taagitsim pinnarsinaa. Ja. Taava salernerpugut. Aamma qiasuffeqalaarnissamut pisinnaatitaalaarpugut. Ajunngilaq. Ilaanni taamaalaartaraanni ajornarpoq. Nuikkiaa eqqumiippassuk. Aamma vloggit sinneri tamaasa taamatut eqqumiitilaartussappat nuik. Kaskatseqanngikkuma. Immikkut nujalerisoqannginnama tassa taanna. Joo. Kina. Nå ja, ippassaq perlaarpaanga. Uumap. Taava massakkut sussanerpugut. Igaassanik qaqitsilerpugut. Taava suniarnerpugut. Takussavarput. Qaserujuppoq. Ullumikkut. Ullumikkut eqqarsaatersuuteq. Eqqarsaatersuuteq. Eqqarsaatersuut. Tuluttut vloggiliornissaq. Eqqarsaatigaluttuinnaqqikkigajaasiit misileqqissallugu. Imaassinnaavoq tulliani tuluttoortumik misilillugu, misiliummik saqqummersitsisunga takussavarput. Taanna immaqa piumaarpoq. Oqaasissaqarnanga vloggiliorniarsarisunga. Massakkut sulerivallaannginnatta. Ilaa. Susoqarpallaarnanilu. Kisianni ajunngilaq. Angerlarsimaannarpugut ullut qulissaa angerlarsimaannaveqqavugut. Unalerpugut. Meeraallunga spillituaanikuusakka tassa taakku Nintendo NES-it. Taassuma kingorna soqutigiunnaarnikuuakka, immaqa tassa filmi soqutigisarilerakkit. Taava spillerpiarnikuunnginnama. Taava qangamaannaanani pisaarigiga. Inuuinni. I think so. Juullimiunngikkuni. Juullimiunngikkuni inuuinni pisaarigakku. Ilinninngaanniit, ilaa? Ja. Taava spillillattaalernikuuvugut aliannaartaqattaarlunga uanga aamma tiguartippinnga. Nilliakuloortarluni ilaannikkut. Aamma meeqqat nukappiaraatiga aamma nuannarisorujussuuaa. Oh no. Chipsavara. Nej. Aammi. Kakkaasa, ha? Total. Kisianni du skal passe på. Tassa murapikko, ja? Oh! Iltigussavak. Paalerutta. Okay. Nalilersimavit? Naa. I'm sorry. Oh, come on. Aana, unammilerpugut sequence. Aamma pingaseriaanassuugut ilaa. Ajugaasaqattaarama amerlanerussuaq. Naa. Ajorsaqattaaleraangama nuanniilliulertarama taava. Taava unikkusulertarama. Taava pingasut naammagisarpakka. Kisianni ajugaasaqattaaleraangama ajunngilaq, immaqa tallimariarsinnaasarpunga. Qaqutigoorpoq. Qaqutigoorpoq. Illit ajugaasarasi. Ja. Marloriarlunga ajugaariarlunga. Taava kingulliit pingasut ajorsarpunga. Tallimariarluta unammivugut. Ajugaanngitsoorpunga. Ajoraluartumik. Alluumik ajornaqaaq. Nå. Naggami aamma oqaluttuarilaarsinnaavara. Tulliani vloggeq saqqummertussaq tuluttut oqalullugu misililerpara. Taava ilimanarpoq sapaatip akunnera tulliani taanna saqqummerumaartoq. Neriuppunga ajorineqassanngitsoq. Misilittaaneq aamma ajornannginnami. Taamaattumik misilerpara. Qanissanerpoq. Nå, kisianni vloggeq una tamaannaavoq. Taamaattumik tamaangaanniit peace. Ajunngikkisilu, weekendisiorluarisilu. Good night.